Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya olija Yena maji Nanga ngani zonyadi sasi kulijani Kumboro bagari kulinji Mwera nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga hata mzile diyo kukulijani Oh kulinji Tikudalila ino Oguliji Niku program ya chiwili la msabata ino kuno ku wireless yanu ya Times mumzinda wa Blantyre kuma kufikira zigawo zonse ndi maboma onse Malawi muno. Zina langa ndine Bayana Chunga sindilindeka ndili ndi Innocent Mphongolo. Innocent wadzuka bwanji? Ayi inenso ndadzuka bwino ndikhulupirira kuti usiku wa zulo poti iwe ndiwe munthu mmodzi pamene po bwanji ndayankhula Innocent ndinali ndadzuka bwino kaiwe wayana inenso ndadzuka bwino ndithu lero khanga tinangopangana kuti ayi matayiwa bwanji taponye uko amazatopesa nthawi zina makamaka mama wachonje ayi ntchito zina ndimene zimene nakukhalira nkhani ya lero ndi nkhani yopasa chidwi tukamba nkhani ya ma primary elections iyi ndi nkhani ya zisankho zachipulula mzipani zosiyana-siyana makamaka zipani ziwiri chipani cha Malawi Congress chimene chili mboma ndi chipani cha Democratic Progressive DPP zipani zimene zatumphukira kwambiri pa nkhani ya ma primary taona ena akumachita kuima kumbuyo ena kumakhale mabaloti koma anthu akugwebana kumeneko anthu akuvulazana I think taona zithunzi zambiri zithunzi zina zopasa chidwi zimene taona ndizonena kuti anthu ena chimene cha DPP anthu akhala mpando ndakumapanga blindfold akumaphimba salu kumasoko ndiye anthu akuthamanga kuti akaime kwa candidate amene akumfuna koma anthu kumachita mothamanga moyo kumasintha kuti oyamba amathamanga kwa Mphongolo kwanza ndipita kwa iwe pamene umapita ukavota so unapange kaye decision amwayipanga in seconds komanso zimene zija kumafunsa kuti sungapange influence anzako pali mafunso osiyana-siyana tenenenso kuti pomakhala nkhani zina zimene zikumamveka tinamva nkhani yakuti Sulemani ku DPP agwa chisankho chisanachitike tamva anthu akukangana tinamva ku chigawo cha kumpoto Ken Nsonda amene ali wachiwiri ofalisa nkhani wa chipani cha MCP akudandaula ndithu kumpoto kuti ine kodi bwanji zayenda bwanji ena kumati ikhangati pa kumabwera anthu ena akuchipani amene akukondera anthu ena amene akufunitsitsa kuti amenewo adutse ndepa kumakhala some tricks zimene zikumaseweredwa kusintha kumapereka ndalama komanso ati kusintha ma committee okaponya vote yes zakumzimba zimenezo kulupira kuti Central was it West kuchakula Mumba kuchakula Utini Mbalachanda mbali yes tinamvaso nkhani ngati zimenezo ndiye palinso zina zimene zimachitika zulo nde ife program imene yakulinji tinati bwanji ti aitane
Malawi Congress chifuka nkhani zawo nde zinatumphukira kwambiri komanso ngati chipani chimene chili mboma nkhani zawo zinapita patali. Ndiye lero mamawa tili ndi Bambo Kenneth Nsonda, iwowa ndi Deputy Publicity Secretary wa Malawi Congress. Tilinso ndi a Gift Sambo tinaliso nawo dzulo amene wanda political scientist, ndipo tikuthokoza kuti leronso avomera tikhale limodzi. Mstudio muno munganenera ndili ndi Innocent Mphongolo. Koma kuyamba kwake bwanji tiyambe ndi zimene zinachitika over the weekend uku ndi kulilongwe. Amene analikale onenera chipani cha Malawi Congress Ezekiel Chingoma panopo ndi nduna ya chitetezo cha mdziko Homeland Security anayankhula kuopseza ndithu kuti mulipo ena mchipani muno cha Malawi Congress amene mukufunisisa kuti muthane nafe ifa nkhalakale. Iwa kuti ndale anahamba kanalo parliament analowa 2009 kuti ndi sukulu yabwino koma lipo anthu ena amene afuna kuti awaduduluze kuconstituency kwawo. Dala kamba kuti ena mufuna mulimbane ndi Lowe. Ena anu mukuyankhula ndithu za Nkaka koma ngati pali munthu mmodzi amene afera chipani nda Eisenhower Nkaka amene anali mlembe wamkulu wakale wa chipanichi. Anayankhula zambiri. Nde timati tiyambe ndi mawu amenewa amene anayankhula Ezekiel Chingoma over the weekend kulilongwe, kenaka tiyamba ndi kumva maganizo a Malawi. Ife siringa kumbembewa tafika kumapero mbewa zichatukupha wina kuvumbuluka nkumati mbewa zisimja nawo sititana mawu amenewa ndikufuna apite kofunika kuti apite. Ngati mufuna kuti tipanilirane chaka chake nchino ndipo mkhalelede. Honorable Baba anabweretsa pano nduwa omkaka. Ngati kuli munthu wafera chipanichi ichi mundimva kodini. Ngati kuli munthu wafera chipani cha Malawi Congress Party ndomkaka uli apawa. Wina lero avumbuluka aya ameneyo iwe dali kuti iweyo weweyu iweyo dali kuti Auzeni bwana iweyo dali kuti lero ukavumbuluke ukanane ndi Mkaka apekuwa ameneyo apekuwa. Ndiye ndikufuna ndigwiritse ntchito podium ino. Warning Titana ngati mumaona ngati ifeyo ndifoja bwira ngati simdziwe meaning kapena kuti nthauzo loja bwira mtimbeyo atotera badwa lero tilibe maso. Ngati mmaona ngati kuti ifeyo sitikuona zimene zikuchitika muzidwe lero ife ndimakhala tikuona. Akangomaliza undiyasire light. Munthu sungavumbuluke lero ukalimbana ndalowe udana ndalowe ifoti mbewa tapha alowe awawa atsogolera chipani cha Malawi Congress Party ku nyumba ya malamulo nthawi yotina nthawi yotina anali leader of opposition Honorable Lowe. Lelo zapsa zakoma haya amene haya iweyo uchoka kuti ndiye ndimafuna kuti amene mujambula pano mujambule ifeyo tavumbuluka zori muzikhala maupo wakuti achoke wakuti sachoke wakuti sosili kumfuna. Chipani ichi ife tachifera. Chipani ichi ineno tokuzani kuti ineyo ku DPP anandiwitana kuti ukhale apo. Ine ku parliament ndalowa 209. Ndili sukulu yabwino. Experience yokwana. Bwera kuno ukhale apa ndati ayi. Ine ndikumba fulu.
okumba fulu sana sabu buluma mwana wafu wakadwala pamadziwa mpasi lelo wina nkukavumbuluka ayayi kuchoko ching'oma achoke ife tichita sapoti wakuti tithibulana pano pandifuna ndikuwuzeni anyamata amene atsogoleri 4 or 5 amene muti mukafatsa aching'oma yapatika mteletitere muvulala ndini muzidziwa kuti kadi mmapuraimari awawa inakhala folo izi ndikuyankhulira yonse Lilongwe ndikuyankhulira yonse Central Region akuti tithibulana Innocent Mphongolo utamva komanso kuonera clip imeneyi imene atipasira nzathu Mibawa tinawapempha kuti clip imeneyi mwantigwise ntchito ndanativomera kuthokoza kwambiri. What was the first reaction utaona clip imeneyi utamva mawu amenewa amene amayankhula Ezekiel Ching'oma? I think ndi mawu amene akubweretsa timati tsemwe kuzizidwa goosebumps chizungu amatero kudabwa kuti akodi tafika mayankhula moteremu ndikudabwa chifukwa chani ndikudabwa chifukwa ti amene alankhula mawu amenewa ndi anduna azachitetezo cha mdziko amene kawiri unduna wawo umayima polimbikitsa unena kuti pasamakhale timati akutengera malamulo m'manja mwathu kuti pachitika china ndeti thibulane amanena kuti tikakhala pali vuto tipite mwina tikanene ku polisi kapena tigwiritse ntchito ndondomeko zabwino zimene zikhoza kutithandizira nkukambirana kuti tione tipanga bwanji. On the other hand polankhula izi mwina sakulankhula ngati anduna akulankhula ngati wachipani cha Congress mwina kuchipani ndizodabwitsanso kuti chipani imene chilili chipani cha MCP kuma cha pansalo yawo pagulu kumabwera pagulu nkuma osonyeza kuti ngati anachita kunena kuti ino Jambulani amafuna kuti amalawi amve samanena asomobisa iya nato Jambulani amafuna kuti dziko lonse limve akuyankhula mosonyeza kuti kati mwachipani chimene cha MCP mulibe mtendere muli zogwebana muli zotani komano ponena kuti atithana atipwetekana titani I think nkhani imeneyo kumayankhula nduna yona zetetezo za mdziko ndi nkhani yochititsa mantha kwambiri ndikuona ngati kuti akupereka chitsanzo chola chifukwa ti tikabwera pano tikamayankhula za anthu amene akuchitira chipongwe anzawo tikumapempha andunawa kuti aya anduna tithandizeni izi zisamachitike nde andunawa sonda amene akuyankhula zimenezo tilino paja pakakasi kuti kodi nde tidzipita kuti. Koma that should tell us a story. Zaina kutionesa ndithu kuti zilipo zambiri zimene zikuchitika ndipo monga nanena poyamba lero tili ndi Kenny Msonda ndi wachiwiri kwa ofalisa nkhani mchipani cha Malawi Congress. Iwowa tinawo mprogramu iyi Msonda mwatsuka bwanji ku Lilongwe? Ayi mulungu wabwino tazuka kaya kumeneko ku Times Square bwanji. Kunonso kuli bwino. Are you safe? Chifata mfa kuti mugwebulana. How safe are you? Poyambirira ndifuna ndibuze mtundu wa Malawi kuti pali ponse pamene pali chisankho kaya cha ndale kaya cha mpingo kaya cha organization anthu amayuza strategy pa chizungu kapena ndondomeko zosiyana kuti awine chisankho imene amayankhulira anduna a Homeland Security achimoma tikupanga ma primaries kusisa kwawo imene jayo ndi strategy imene iwo ayuza ndondomeko imene iwo ayuza kuti awine zisankho kuma primary ndio mene akakumvesesa kuti ingakhale tu kumpingo mukumbukira pakatipo kumpingo kuita akupanga zisankho ena mpaka na mapinga zithunzi za busa ali kunyanja ndi mkazi za boza zimene zimachitika konsekonse bayana ngakhale kwanu ku Times ko kulalero kukhale zisankho
anthu ayuza ndondomeko zosiyana-siyana kundale wena amati antuma nda president musankhe ine, antuma nda chipani musankhe ine, antuma nda secretary general musankhe ine. Imakhala strategy moti ifeyo ngati andale siza chilendo zimene zimaneneka mukumbukira ngakhale malemu Bingwa Mutharika mzimu wake use mutendere amati ndikunyanyani zimene zimanenedwa pakakhala kuti pali mpirikisano so sinkhani olo pang'ono kungoti mukuyikwa kakoka anzathu media chifukwa chokuti ndife chipani cholamula komatu anachita kunena kuti ndikufuna uthenga ufikire kwa Malawi onse ndipo ndikuyankhulira anthu Malawi Congress amene ali mchigawo cha pakati ndikuwayankhulira ine ndi strategy imene ayitenga ifeyo ndi manena awayana kuti kwa ife zokukhala ngati kuti zapereka attention fund chipani cholamula kuchipani vina kuti zikuchitikaso zimenezo kuchipani kwinako akumayisuma strategy osiyana-siyana ena mpaka kumenyana kumene ena mpaka kunyoza na zimene zipandani zinachitika mukumbukira bayana ndi Amalawi amene mukupefera ku France kunachita chisankho cha president anamnamizira kuti anapanga chiwerewere anagula ndi hule mu hotelo zili zaboza mpaka munthu anauza zisankho so zimene zimachitika olo kumayiko kumene anatukuka kwambiri pa democracy naga mukamapita ku zisankho za ndale zimenezo sinkhani kwa ife ngatanda kodi amsonda khangati maduka apo kodi chifukwa chonena kuti ena amapanga ku France chifukwa choti ena akupanga a DPP then does it legitimize it kuti izi nzolondola chifukwa anthu akupanga kapena tione ndi maso very constructive eyes nkunena kuti kodi nzolondola kuti tizopyezana kodi nzolondola kuti zikamba mwina zogawana pagulu is that an acceptable strategy within the reins of today's democracy? Sizolondola koma pamene pali chisankho notukonene fandali ndibwereze zimene zimachitika sizo ndikumamba kokha bayana kumene zinthu zimachitika mulondola ndikumamba kokha paziko la pansi palibe chinthu chimachitika 100% cholondola ndikumamba olo kumene muli ku time ziko sikuti zonse mapanga ndi zolondola koma pamene pali munthu akafuna chinthu amayizo ndimene kuzosiyana-siyana kuti chinthu cho achipeze tikati zolondola bayana ndi amene mukutimvera ndikumamba kokha I can bet my life kuibe ziko la pansi mwina yeah, Innocent, a very quick one. Yeah, ansonda mafandi fuse kuti nkhani yonena kuti mugwiritsa ntchito strategy ma strategy machilosiyana-siyana is a violence strategy yonena kuti tigwiritse ntchito pa nkhani za ndale mu democracy because mukupanga bagi kuti ndi strategy chabe koma strategy ndi ya violence if china chake chitachitika anthu kuvulazana kuphana kumene strategy imene itipange defend ndi strategy yoti simungayipewa pamene pali anthu sikuzachitika tukuno sikuzo zichitika zimachitika ndipo zizachitika as long as pali munthu ndipo ndi dziko la pansi apongolo inu mukudziwa makhalapo patauni pa makhalapo dziko pano zimachitika zichitika ndipo zizachitika pamene pali anthu you cannot avoid it ndi zinthu zoti sizabwino and pali chimene chimachita encourage zimenezo palibe organization palibe mpingo umene umachita encourage zimenezo koma pamene pali anthu zakhala zikuchitika zichitika ndipo zizachitika chifukwa munthu ndi nyama yovuta kwambiri you can't control munthu nkona kama mpangira bomb munthu ndio vuta kwambiri so zimeneka kuchitika koma pamene pali munthu akafuna kanthu pa campaign amauza ma strategy osiyana-siyana violence is not part of democratic principles koma tili mu dziko la pansi ndibwereze kachitatu ndikumwamba kokha kumene zonse zimene mya ndakupasa chitsanzo cha mayiko amene anatukuka posachedwa pa zaka za mbuyozi munaona Trump atauza zisankho mpaka Capitol Hill kwa America kumene amati ndiye aka democracy munaona zimene zinachitika Trump atauza zisankho so sizachilendo I think you've made your point. You've made your point kuti sizachilendo pamene pali anthu zoterozo zimachitika. Tufuna tiyambe kuyang'ana mbali ya ma primary elections. Tikudziwa tukumbuyo kuenda kumnaye ma primary elections kuma apa chipani cha Malawi Congress chili mboma sopano. Ndi chifukwa chani tikuona kuti pakukhala kugawanikana ndi kumatuluka mawu onena kuti anthu ena kulikulu la chipani
akukhala ngati akutulusa ndalama ndikumafuna kuti anthu ena ake apambane ma constituency osati iwo amene mwina akufuna kapena analipo kale. I think mu clip imene tasewerayi anafotokozapo ndithu za Alowe, anafotokozapo ndithu za iwo aching'oma. Zimene zizi tazimvaso ngakhale ku DPP, tazimvaso ku DPP kuti pamakhala anthu ena amene amakhala ngati kulikulu ya chipaniko akuwafuna, ndiye amene amakhala ngati amalandira ka sponsorship kapena kukondeledwa kwa padera. Kodi zimenezi zimachokera pati kwenikweni? Ndipo mukamayankha simukungoyankha ngati oyankhulira MCP, mukuyankhula in general ngati munthu wa ndale amene mwakhala ndale m'Malawi muno kwa zaka ndithu. Komanso apanga ma primaries pompano iwo apanga experience yawoyo ndimafuna kuti tibwerere kwa ndithu pachati ne vayana ndi mphongolo mmandidziwa ngati kuzipani zina ndi madana kapena amandida ndimayima pachoonadi, ndine munthu zofoka ndili nazo koma ndimayetsetsa kukhala pachoonadi. Ndifuna ndikuwuzeni ngati wandale amene ndakhalisa komanso ngati amene ndaluza ma primary, chimene chimachitika mukamapanga zisankho pamakhala what you people call camps. Koma these are not camps kwa ifeyo, mumagwirizana kuti ife president akhala wakuti, secretary wakuti, vice wakuti, mmene ali modzi. Ndi chimene mumapanga akaluza president wanu nanuso mina nafe titakuluza. Ifi kumpingo akamapanga zisankho amakhala gulu, ndi mmayenda kagulu, ndi mmapangira kampeni limodzi ngati gulu. That is normal. That is no. Lukudaba kuti mkuikoka ngati kuti zachilendo kuti zamba ku MCP zimachitika olo kumpingo inakhala mlembi wa Blantyre Synod zaka 6 ndaendesa kumpingo panopo ndine member wa chigwirizano cha Bambo kunkoma Synod kumpingo konso tikamapanga zisankho mumetengana ngati kuko kuti ifeyo general secretary akhala uji, moderator akhala uji ndemaenda ngati kuko sono pa group mapangirana campaign. Ndibwere ku ndale chimene chimachitika mukamanena kuti kukhala kuti chipaniko kuliwena amene akukondera kuti akufuna kuti sijipani sijipani as per se chifukwa mukati kuchipaniko mukanga di president andi munthu amene akukondera, mukanga di secretariat kapena neki ndi munthu amene akukondera, ana akakhala kuti president achakwera andi munthu amene amakondera. Ndene msonda ndinakapambana chifukwa ndi mwana wa achakwera ineyo napempha bwana ndikupita ku ma campaign ku ma primary muthandize anandikana kuti man of God amandipanga man of God pita weka ukakawina nde ubwere ndithandiza mmene ndithandize audience amene atakawina kukoswese kwake. President sakuthandiza munthu, chipani sichikupereka munthu, audience amapanga eka campaign koma maenda ngati guru. Ndibwereze vayana ndi Pongolo anakakhala ku chipani chile ndi munthu a president akusapota munthu anakandisapota ine ndi mwana wachakwera ine ndimankwana wa president sinadziwerero chifukwa cha ndale, sinadziwerero chifukwa nda president ya dziko, naziwa samteteza ko chifukwa cha utumiki kumene kutumikira limodzi koma anandikana ntane olo t-shirt sana ndipasi anandimana olo nsalu anandiza kuti ineyo sindikuthandiza kuma primary upiteweka napita anzanga kumuzazumbuka anandipasa 8 votes inakandifusa kuti mukuvala size uishapata nikaganizwa nafuna kundithandiza 8 votes navomereza kuti zachitika pamene popo. Amsonda, with all your experience in politics, mwaenda zipani zosiyana mnali ku PP, mwapita ku DPP, pano muli Malawi Congress, ndikukhulupirira kuti underground mwapangaso ndale zambiri ngakhale UDF. Ndiye chinavuta ndi chani kuti mpaka na kugwebeni motero ni mavoti mpaka na 8 mavoti? Chimene chimachitika ndi zinthu ziwiri bayano mafusa funso la nzeru kwambiri. Mwina pa conversation yonse funso la nzeru mafusa ndi limenewo. Chifukwa chimene anthu ambiri akumadabwa. Ansonda mwakhala muzipani mene mwanenera mwayiwala ku UDF tinali konko. Nakamba so za UDF, yeah. Mpaka na 8 votes. Zikuteka chifukwa muzipatu pamene ndimachokera pa Chiweta. Pali ma area 10. Pa ma area 10 999 ndi 90 anthu ali pamene. Koma 8 votes tachitika ndi chani. Chimene chimachitika pandale is the highest bidder gets it all. Kunjaku anthu kachakachika ndalama yafuta zikosula pasi ndalama yafuta ndiye anthu amaona ndalama saona kutekera kumene uli nako
choyamba ndi chimenecho. It's the highest bidder gets all. Amene wapereka ndalama zambiri ndi amene amawina. Unfortunately. Unfortunate. Ndasangalala kuti mwachita qualify fund manifuna nene kuti not the best candidate in terms of character and potential. Koma iye amene ndi ndalama zambiri. That is the scenario in most cases. That's very, very unfortunately. Yeah. For the panonali pela 8 votes. Omweo anandi mpesa anapasa 8 votes. Pana kumata hatinala kuisa. Bwela ni mzai member independent ndati ayi sindibwera. Chachiwiri chimene chimachitika. It's God's time. Mulungu anthawe. Kulepera inumati kulepera. Ine sinimati kulepera. Ine nimati nthaya Mulungu sinakwani. So omwe amene mati alikrawo thaya Mulungu amazakhala opambana. Ndikupasa nchisanzo bayana mpongolo ndamene mukutimvera. 1994 pamene timbapanga my elections up president malemu Bingu wa Mutharika anakhala nambala 4 anamposa ngakhale akamlepo Kaluba anakhala nambala 4 malemu Bingu kwa ine mukuti analepera kwa ine nimenena kuti nthaya Mulungu sina kwani. Come 2004 the same malemu Bingu amene 1994 anali nambala 4 chisiriza amene ngakhale kamlepo anampita anakhala state president wa dziko la Malawi. God's time is the best, gentlemen. Mulungu akati yes, no devil in hell can say no. So zinthu zimendera amsonda inuyo mumakonda kutchula kwambiri zopemphera kutanthauza kuti chiziwiso choti nthawi ya Mulungu sinakwani munalibe. Ayi bayana pali zina tu zimene sininganene apo koma tfoti mumandifusa the more you people ask me questions the more I reveal zinthu sininganene. The reason and God is my witness. Zoti kupeme kumuzine sinimafuna. Now that's what I'm ndani. I've never been home since 2016 I've never been home. They are going to 2004. Now the judgment that is not possible. I've never been home. I've not campaigned. I'm more a Christian than a politician. And you know it, Rihanna. In the spirit of discernment. You know that Rihanna. Muna tundesadziwa. Shwa nama kazandi kazuka geri nima panga zandari. Basi mtibe sina zochita. Ndari ne palisi yanga zochitika patiku. Mina nambara 10, kapena nambara 9. I am more a Christian than a politician. Ndi mpasu ya jizuiso. Panopo as I'm talking to you, akundifuna atwa black ya kubangwe. Utana kwa nani kwanu? Bwela ni kubangwe. Ndauza dikandika ili betere. ndimafuna ndifunse kuti akunena kuti anthu anaita kuwauza kuti akayimire because tifuna tikhale ndi perspective yeni ya ma primaries kapena sankho mezi kumayendera. Anthu anaita kuwuzani kuti mukayimire. Anthu amene anakuwuzaniwa ndi ndani? Ndi mafumu kapena ndi anthu achipani? Mwakamba kuti a president ananena kuti ayimupite nokha koma tinene chilungamo tikumamva apart from a president ositinamve kuti akumakhala ndi ma candidate koma tikumamva anthu ena amene ndi maudindo akuluakulu mu chipani kuti akupanga sponsor particular candidates. How true is this? No, that's I cannot say it's true or not, but I've told you kuti in politics amene mukupita kuzisankho mumayenda ngati timu, mumayenda ngati gundi modzi. So ngati ena akusponsor winner the strategy yawo imene akwenda. Remember the confession. A convention ili yonse yachipa ndapeleka kuti sanzo zombira mphongolo koma I'm sure who are following us on this program they are able to understand what I'm saying, and I know you are also able to understand that it is your profession. You should have to dig deeper to pretend ngati simukumva kuti mukhali ndi mafunso ambiri. That is what journalism is all about. Mumadziwa mumamvetsetsa koma simungani lavesa ndi program siko madziwa ndi mumafunsa mukuziwa chimene chimachitika. Anthu amene amakupempha kuti zaime amakhala mafumu amakhala anthu amudzi amakhala omwe achipani. Now chimene chitika there were 1,400 delegates amene amakavota kumpi east. Out of 1,400 omwe amati kutenderani chifukwa the highest bidder gets it. Unfortunately omwe sana kuvotere. Now the scenario is come at least 8 anavota. 8 at least anavota. At least 8 is 0. Kuna kwa makala 0. Then now it has changed. Mafumu omweo anthu omweo akumati no delegates akanacheka 1,400 atila kuira all voter kunokuwa pa elections people 10,000.
kufuna kuti mulime. That is why muntu kusakuletera mu primary kuma kuwina by general elections. So amene amakapota pa primary no chepa. And in nthawi zambiri munganenera si nthawi zonse nthawi zambiri the highest bidder takes it all. Amene ali ma electorate aja ofota generation amakumulu amakwiya. Ndikuyimiseni kaye pamenepo tipitirizanso pano tindato lankhani anthu tikamaliza lankhani wanda loesa a gift sambo amene ali a political scientist available for us today. Tiyambe ndi Pemphero Malimba. Pemphero ukundimva? Ndikumva ndi ndithu ku Blantyre yako. Tafotokozera Malawi kuti uli dera liti la dziko lino. Ndikulandira ndithu Malawi kuno ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe kumene kuliso ena amene afuna ayankhulepo pa mutu wathu umene tukambirana mtsiku lero. Apa ndili ndi mmodzi wa anthu amenewa. Poyamba tiuze dzina lanu kuti ndinu ndani. Ine ndine Joshua Kalia. Mwina chimene chikupangitsa kuti mwina anthu azimenyana ma primaries inu mukuona kuti vuto ndi chani kwenikweni? I think kuti anthu ambiri akukhala ora chikhulupiriro pa zimene zikumachitika. Ena mwa iwo akumasintha mayina kumayika kwena komanso zimene zikutipangisa kuti anthu ambe kumenyana. Enanso mpaka kufika kumaotcha pankhani lino wawina munthu amene zimayembekezera. Inu muona kuti pofuna kuthana zimene zizi pofunika kupanga chani kwenikweni kuti mina zimene zizi nkuchepa? Ine nimeona ngati kuti zipani zambiri zinakhala kuti zime pachionadi ndi pachilungamo. Mwina mwake zingathe kutiyenda bwino. Apolisiso kuti no akhaleso chitetezo chawo kuti chikhale posepose aliyense zichitike mmene zingayendere. Aende tumenemo ndimene ndankhulira ndi mmodzi wa anthu akuno ku area 49 pa nkhani imene tikuyambirana mtsiku lero. Pemphero Malimba ndathokoza kwambiri ku Lilongwe kumeneko ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Kuchoka ku Lilongwe tipite kwa Bernard Muhone mu mzinda wa Mzuzu. Bernard mwaukauli. Yana tauka makora kuno kwacha. Kwadi ku Blantyre uko. Ya inase tauka makora. Tachezani nda Malawi pa nkhani imeneyi ya ma primaries. Sabino atsogolera chinalicho chepintundu. Okay. Nkhani imene mukuona ngati kuti chikupangisa kuti anthu mwina akukhale kudodana mchipani makamaka pa chisango za ma primaries mtani kwambiri. Kumbali ya ine ndikuona ngati kukondera kumbali ya NEC umakhala ndi munthu amene akufuna ngati kuchipani kusiyana ndi mmene anthu akufunira ku area yako zimene zopangisa kuti anthu azigwebana ndithu kumene kuma primaries umeneko. Ndithu mina muko mafa mnobino wameneko kuti okay kilekese ngwe kunali kuno ku Mzuzu kuyanziri mzimba. Kuli anthu awiri amene mbali ya Mumbai. Amumba kuchipani kweni kusakufuna akusankhako munthu wina amene okhanga dakumkonderago. Sinachitike kwa Mumba Mzimba Central. Tikuzimva kuti zikutero ndithu kuti khanga chipani chikuchwa kuzina na munthu wina kusiyana ndoyo ndetizona zikachitika zina primaries kuti zithabwanji kwa Mumba. Aliko mawa umene. Tizione kuti zithabwanji muzatikhulupiriranso kuti khanga dimbayo chamanena zona to kunzuzu. Okay, ndiye mkuona chipani zitani nosopano kuti mina pankhani imeneyi. Ndimaona ngati amene akuendesa zipani zimene amene amanda aneke awa asamakondere asakhale ndi munthu yaya ayendese zinthu ziyende mmene zikuina zikhalire kuti anthu asankhe munthu amene akumufuna kuti awine ayimire chipani kweli akumenezi. Ndithu ngwambiri ndakuona mwambaka kale kweza mkono. Ine ndinowelo kuno ku Mzuzu. Nkhani imene yakula pa ndijera komanso kusavomereza kuti ena atakulephera pa chilungamo ena atopambana pa nkhani yogwiritsa ntchito mphamvu zawo. Komanso ndikuonanga kuti ndizomvetsa chisoni kuti mawu opanda ntchito azichokera mwa akuluakulu ngati anduna oyera kumanena tigwebana tipangana chakuti. MCP ndi chipani choti chili ndi anthu madera onse ndi sakuyenera kuti agwiritse ntchito mawu osakhala bwino. Iwo ndi anthu akuluakulu ali ndi maudindo awo ndi boma lidakhulupirira president adakhulupirira powapatsa unduna ndi asaopseze asabwere ndi mawu obweretsa chisokonezo nkhondo simangamoto.
mwina nangasi kumakhala kuchantima kapena iyayi mpira ndi pa ground iwo ngatali ndi molalo ngatali ndi popularity apite pa ground mwachilungamo atapita pa ground anthu ngati awakonda akuyenera kuti awasange osati pogwiritsa ntchito mphamvu yayi izi sizogwiritsa ntchito mphamvu ndizogwiritsa ntchito umunthu ndithu apange bwanji msipani mu nangasi isango azikula zikupitirirabe mano mchidwe mna usakhala nokukhala kuchitikabe nde atani nosopana okay agwiritse ntchito anthu amene ali kuderawo chipanda amene amakhala ndi anthu amene akwaziwa madelegates madelegates ndi amene angasankhe anthu amene wakuafuna osati kuneki kwapangire zochita anthu akumodzi zotsatira zake ndi zimene zimapereka kugawikana mchipani mwina apapa ndi ma-appointments tinkono yankatikati komano kusogoloko ukhala kuti mwina awemba ndi zipani zina zimatha kuipa kwanji mwina pandale pana ukapomwe ulimbana mipando ya dziko nosopana ngati anthu atati aluza ku chipani kena kwaima pawaka zimene zithapangitsa kuti anthu agawane mavoti abalalise mavoti therefore pa general elections pakapezeka kuti chipani chimene chimayenera kuti chiwine pogwiritsa ntchito anthu aja amene amakondedwa ndi anthu chaluza ndi zimenezo sizingatipindulire pamapero pake ndizija pa general elections amakanena kuti atibera pamene mavuto adabweretsa okha kuchiyambi konkuchi ndithu aenda okisana wambiri zomwe wambiri vayana tithere pamenepo kuno ku Msumba chabwino Bernard Mhone ukhale ndi tsiku lopambana tinayamba ndi kulilongwe ku area 49 kwa pemphero malimba ndikenaka tinapita kwa Bernard Mhone ku Mzuzu pano tilowere chigawo chakumwera Gresham Gama ukundimva Gresham ndikumva ni chithu kodi uli mbali yakuti ziti kumulanje apa pandiri kumulanje makamaka pamene papa chitipansikawo chitakale chabwino mwina usanatiuze zimenezo usanacheze ndi Malawi nyengo ili bwanji kumeneko kumulanje kumulanje kuno lero dzuwa ndithu lawala ndithu siku kuzizira mmene kumaziwikira kuno kumulanje nthawi zonse ndithu kukutentha ndithu siku ziwa kumene kuplantaya kunonso kwa chabwino kodi ma primary kumeneko ayamba ngati lera limenelo ayamba ndithu achitikapo ndithu monga DPP last week ndithu anali pamene papamanje pake mene ndithu sizinathe bwino makamaka kumene kwa amene makamaka amene afunga nyumba ya malamulo ndithu zinathera maphokoso ndipo sanalengeze makaso makansala amene sizinathe bwino chabwino ayi tacheza nda Malawi pa nkhani imene nafuna kuti ndimvese kuti kodi kumene koso zikuchitika kapena ndikurumphika okha kumene akumapasa nsonda distinction 8 points kumeneko zikuyenda bwanji tacheza nda Malawi hello cheza ni nda Malawi okay chambiri mwe tuze ni zina zina langa ndine Sylvester Kolomana kuno kumulanje kuchitakale chabwino mwina nkhani mwitsatira mene tiukamba pakatali pano mwina mene zachipula za zipani mene zikuchitika mwina kwa inu mene kumvesa chikuchitisa chikuchiyani kuti asogoleri azipaniwo azigwebana kuzisankho zachipula chimenechi makamaka kuno kumulanje zisankho zachipulazi last week tinali ndi ziwiri kumulanje north komanso mulanje central ma consequence ena tipitiliza sabata ino koma malinga ndi zimene ndaona ndikumva makamakaso timaripoti tochepa anthu ammadera ngati mwachisanso kumulanje north amene amachita ma primaries maripoti amene tinamva aphungu ndi makansala zinali clear panalibenso kudandaula kwina kulikonse kwa amene anavota ndi ovoteredwa anthu amene anapambana anthu anavomereza kuti zayenda bwino koma tsono zosamwisa zochepa zinalipo pamulanje pake pamene panali ma primaries amulanje central constituency kumbali ya aphungu zinalongosoka zinayenda bwino koma kumbali ya aphungu ndi kumene kunasokonekera panali aphungu amene amapikisana kwambiri abambo ena ndi amayi ena komano anthu atayima m'mizeremo zinazaoneka kuti no wadongosolo wa candidate wina
mizere iwiri ya makandidate amene anali ndi masupporters ochuka mavoters ochuka mizere yawo ndithu chakumapeto inakakhala ngati kuti imakagudana ndi kugundana kumeneku kunachititsa kuti no wadongosolo wa candidate wina apite akapereke dongosolo kuti anthu ayime bwinobwino pansere pa line chifukwa amagundana ndi mkati mopereka dongosolo kuti anthu ayime bwinobwino pa mizere panapezeka zoti no wadongosolo ameneyi amabukira anthu ena kuchoka line ina kuti no anthu abwereka line ina pamenepo ndi pamene no zinthu zinapindika kwambiri ndipo panali kusambana koma mwazisomo kusambana kumeneku candidate wina anthu ake ananena kuti sisi kuchoka panzere pano ikhalapobe koma no candidate wina mavoters yake anafulumira kuchoka panzere ndikukakhala pambali zimene zizi zinapangisa kuti no zisankho za maprimaries kumbali ngati ya phungu ziyimire pomwepa akuluakulu achipani amene anabwera tsiku limene likuti ayendese masankho amenewa anakakambirana for mwina 10 minutes komano chiganizo chimene anapanga chinali chonena kuti no anthu asavoteso koma anthu abwere tsiku lina komano mukuona kwanga anthu amene anayendesa chisankho chimenechi mwina zinangovuta kuti no decision inavutirapo chifukwa nthawi inalipo akanatha kuwauza anthu kuti akayimeso pa mizere yawo zikanatha kuchitika bwinobwino koma kudodomisa kumene kunaoneka pamene pamponena kuti no anthu abwereso pavote tsiku lina pamene papa ndikuona ngati sizinalongosoka bwinobwino ndepina inuyo mina chitidwe ngati umene ungathesere bwanji apapa tikoza kunena kuti chifukwa cha zimene zachitika ngati mavotedwe ya chipani cha DPP chomaika anthu pa mizere zimene zikumapereka madera ena atakhala kuti pamene pa mizere pa apalongosole bwinobwino munthu azima panzere mooneka bwinobwino mizere makandidate akawapatsa mipando kuti akhale mizere zibwera kumbuyoko pakhale ka distance kabwino konena kuti olwathu atachuluka motani mizere imeneyi isagundidwe ndipo pazikhalano ma-demarcations ooneka bwinobwino ndimene ningathe kuyankhula kumbali ngati ya mavotedwe akuchipani cha DPP nkhani ya mizere chabwino Ryan yes ndimene ndachezera ndi Mr. Komana kuno kumanje makamaka kuchitapa chitakazi Gresham Gama ndithokoze kwambiri kukhangaliro nachezaso ndi reporter amene okhangati kuti anaphunzira za communication kufotokoza ndithu mwa chimvekere amene zinthu zikuyendera kumeneko kuchitakale kumulanje zikoma kwambiri okhali ndi tsiku lopambana zikoma kwambiri nanso kuchoka kwa malipota talowese a gift sambo mwamva zimene zakambidwa koma mwina poyamba ndimve maganizo anu pankhani kapena ndondomeko zimene akugwisa ntchito azipanizi ena akumapanga izi zomapanga blindfold anthu khala m'mipando ngati macandidates anthu ena ovotawo nkumabwera nkumazayima kumbuyo kwawo ndiye nzelo umene uli wautaliwo ndi amene amaneti uyu wawina ena ngati Malawi Congress akumapanga secret ballot kumayitanisa anzathu oyendesa zachisankho kapena okhaokha kusankhana anthu nkumapanga ndithu nkumavota mmene muja nazonso zakumana ndi mavuto ake kodi in terms of a political system mukuona ngati chimene mwina chili better than the other in terms of system ndi system iti yakavotedwe zikoma kwambiri asogoleri masystem zonse wali ndi ubwino ndi zofoka zake system yoyimayima anthu kuyima kumbuyo kwa candidate ubwino wake imakhala very transparent kulibe tikuna kuti owerengesera anapanga zakuti umaona nokha ndithu even candidate muno wake akasegula uchisawija kuzaona kumbuyo mazuti inedi ndaluza kumakhala usavuta kuvomereza ndiye system iyo mayima nzere anthu imakhala yabwino chifukwa cha transparency malizatsa makhala believable kumakhala acceptable kwaja alise amakhala ndi umbono kuona kuchitika now in a secret ballot imene imateteza candidate remember madera maiko mafumu nkhani zanda zimakaseti iwe funa ndivotere kupanga chipongwe koma kuti iwa insulated with the secret ballot umakhala kuti zomwe jazi zachisisi amsakuona kakuti andani andizimathanda kuti chisankho chija chikatha in the post election phase kusakhale ma conflict kapena zijamana kuti iwe funa ndivotere bwesa nakupasa chakuti mwakuti makangana zimateteza makamaka privacy ya uyu ovotayo ndeni ma system zabwino makono anthu amakonda kwambiri ya secret ballot ofuna kulemekeza privacy
kapena chinsinsi cha ovota kuti samachite kuonekera kuti wakuti amadana nane kapena wakuti amandikonda koma ungoona mali zake kwamene ndakambira iliyonse ili ndi ma advantage komanso ma disadvantage koma anthu ambiri maiko ambiri amakonda system ya secret ballot umulemekeza ndithu ovota kuti zomwe akachita zikhali za iyeyo ndi ballot no one else will be to access mmene wapangira behave mu voting both. Ayi mwafotokozera bwino ndithu ndiye tiyambeso ndi zimene anakamba Ezekiel Chingoma. Tinasewera ndithu clip yawo kapena mawu amene anayankhula ku msonkhano over the weekend ku Lilongwe kumene amachenjeza anthu ena mchipani kunati mugwiritsidwa ntchito kuti muchose anthu ena amene ankhala kale pandale komanso ma constituency osiyanasiyana akamba constituency ya kwa Alowe anakambapo constituency ya iwo Ezekiel Chingoma anakambapo za ngakhale Ezekiel not Ezekiel but Eisenhower Nkaka amene anali mlembi wamkulu wakale wa chipanichi. Inuyo maganizo anu ndiotani pamene anayankhulira Ezekiel Chingoma? Ansonda akuti ndi strategy. Do you believe that? Imene kweni si strategy yayi. Izi kuchitika chifuna kuti I think ngati MCP sinapange invest kwambiri mene ngati kupanga manage timati ma factions. Ma factions ndi magulu. Organization iliyonse yomwe pali anthu ndithu ambiri. Sitimangoenda ngati chigulu ngati kuti kwaya ngati kuti kutosi timaganiza omafanana. Kumakhati magulu timachita ma factions. Ena ntauti ife ndi gulu mikhalakale, ena ntauti ife ndi migulu ma MP ya MCP ya kunchisi, ena ife ndi ma MP ya chizima ya MCP, ena kumakhati magulu. Ndiye nthawi zambiri magulu amathawu makhandi tu akupanga zawo bwino. Nthawi zambiri amathawu ma conflicts of interest kumakrashana bwino. Ndiye what is important is kama zimene zizi sikuti ma factions magulu lakwika yayi ndinomo ndimene makhalira anthu tikakapa gulu timakhandi anthu timati like minded kumaita limozi awa kumaita limozi kumakhati magulu koma nthawi zina majira ma interest amakhala panga crash zopangisa kuti muzikhala ma conflicts. Ndiye chipani chimene chika proactive kumazoona kuti chipani chathu tikamawa phase ya ma primary kumakhala ma interest ma stakes amakhala high. As such tikama mechanism na kuti ma interest amene akapanga crash saononge chipani kapena relation ya chipani. Izachitikazi maka muone modi yawo jayo achipanga demarcate kuti central region utenga kupita ku Lilongwe komanso central region apanga demarcate ndikuti kuti voto ilili kuchitika ku central region fati kumeneko ndikomwe munthu akawina ma primary elections ndi chimodzimodzi kuti uyu basi wapita kale wadusa pa central region. Ndiye ma stakes are very high. Ndiye faction iliyonse ufuna yonse kuti khu yawo kapena gulu lawo apite ku parliament. Ndiye zimakamba zina kuti kumakhandi tumaguti ma alliance kuthandizana campaigns ndizi. Ndiye pali ma factions ena amaoneka kunatuna kuti gulili lukondedwa ndi amene alusogolo munthu wankulu kapena president. Gulina ife ndi kuti we have been sidelined. Ndiye ngati palibe mechanism yopanga manage ndi zimaphulika sonopeza kuti ndonayo kuti atachitetezo yafika pona kuti yangophulisa zinthu zosakhala bwino. Chifana kuti kuchipaniko usana panga invest sana zo kuti mufezi ina yake ku Lilongwe kuno kwa central region umayaka moto. Therefore tike mechanism na kuti imisaphulike mechanism khanga dimene sana yepange taike ngaswamweza kuti kuphulika andi ngati angasiye kukhwefa choncho kuyaka zina zambiri zosakhala bwino. Tatipasani chisanzo cha mechanism fwe mukamba za mechanism kapena ndondomeko tango tipasani ndondomeko imodzi imene chipani chingathe kugwiritsa ntchito kuti alumikizise ma factions kapena magulu amene losiyana maganizo mchipani. Izimafuna kuti ngati chipani chimakhani mako mene kuli ma primary chifukwa chachitika chono ku MCP achipani cholamulira kwabwera anthu ambiri ena achilendo utango zomwe anakuvumbuluka ina ngobwera kuti awaso ndi atiswa awa ati dulatu awa wina ngobwera nje kwangobwera anthu ambiri is an attractive destination chifukwa yoti se ruling party maka pa central region ipo ndiye kwabwera anthu akupikisana ambiri ku academics kumene otana mu academia kuli anthu ena kuti ma professional backgrounds osiyana ali kumene kumbanga ma primaries. Now zimene zimapereka threat maka kwa anthu amene amauzunanga nkhalakale ndiye ineyo ndimaona ngati kuti pamafunika as a president munthu wankulu aziziwa kuti ungwa yakamoto kwaitanisa anthu aja pamodzi makosana mukapikisana ikufuna easy at least kuyankhula kupanga recognize na kuti aliyense ndi fundo kupanga recognize na kuti uya kupikisana izofuna khala innovative khala creative. There is no practice yona kuti institutionalize kuti makhala chonje komano as a party they need to be innovative, proactive, creative ona kuti how best I manage these groups. What these groups are not bad, they actually help to brainstorm kupanga generative ideas othandiza chipani
let's say group la women group lina la MP akunchisi akuti osaja nja MCP kapena chipani chomwe chilipocho. The leader should make sure kuti akuyesesa kupereka ma initiatives ma mechanism kuti anthu awawawa ma fractions of ma ideas awo atanzire kutukwa chipani instead of breaking the party. Koma this is a very difficult phase ya chipani chiyonse even DPP kapena chiyonse chipani chiyonse chachikoka. Imadusa mu phase na kuti anthu ota makhanga ukisangaya kangani amatha kukhasha na ndithu chifana kuti amene atawine primary ya MCP amakhandi ma chances 80% na kuti yakhala MP. Ndi aliyese afuna apite ku parliament. Aliyese fraction yake afuna kuti ipite isogoyi amule chipanichi. So that's why mwana kuti mistakes are high and upeza kuti nduna imene mwakambira kuti homo janjana affairs zachitezo apeza kuti apangalia Timoteo. Chifukwa kuti future yao kapena career yao kuliko career yao yagona ma primary amene wawa. Ndezi mafunia kuti kuchipaniko akhale proactive apange invest kuika ma mechanisms kapena khale very innovative enough to make sure kuti zimene zizi maitsa ma factions kapena mitapate conflicts kwa chama divergent factions matakozi factions zisapange break chipani koma zithandizire kuna kuti chipani chipite pasogolo. Chabwino pomaliza chifukwa nthawi yathapa ndimafuna mumalize pankhani imene Msonda anakambapo yonena kuti anthu afuna ndikayimire mawu amenewa apwetekesa anthu ambiri mu ndale za ku Malawi. Anthu afuna kuti ndikayimire. Kodi, how does a political candidate gauge what is a genuine invitation from the people in their constituency, or this is mere manipulation by a few people within the constituency? Angadziwe bwanji munthu kuti awanda anthu ochepa amene angofuna kuti andijere kapena this is the will of the people, chofuna cha anthu zolinga za anthu constituency kwathu ndizoona adi kuti akufuna kuti ndikayimire. Tokonze kwa chifukwa cha funso menelo kawiri munthu wandale munthu wakulira mundale ambiri samakhala ngati critical yaye. Anthu ambiri andale amafuna azulula kuti abwana iniyo muli popular. Wina zauza kuti abwana iniyo simungawine musazivutise. Wina ne kuti abwana muli popular. Kawiri amapanga lini kumbalira kuti ali popular. That's why the andale ambiri ndithu akhumudwa mundale muchifana kuti anachipheya mapanga zina zake unangobwera mafumu ndanthu ochepa amalongosowa ndithu zinthu koma ukhawuli ndika political mind kena kake ambiri amakonda power amakonda kukhala influential ndi zina zote mazuwa amene amagaya andale. Nde side yomwe amakonda kukhalapo tena kuti anthu akundifuna na ndikapange reality background ikonisa kuti ineyo siningawine ndachoka kumuzi ndakhalako sinakhali nacho kwesiyo sineko kalikali ndakhandi town ndikupanga zina komabe yomwe pezezi attractive choti anthu aja musayiwale kuti nthawi ya zisankho mu system yathu ndi nthawi imwenso ma delegates kapena anthu ovota amaditije nawo ndiye amakhala kukusa anthu ndithu kwapanga tractor abwere kumene kuja ndrama aponye koswesere kujako zisale kumene kujako ndiye ndaja mabwera yemweyo akubwera kwa candidate X potential candidate aspirant X kuti tabwera muzati vote kwathu omwe osapita kwa munthu wina omwe kwa munthu wina kumapita kwa nthawi yamakati anthu aja aponya ma resources makoswesere aja ndrama chanja zofunikira kuti awo ndithu taja nawo anthu akumapita. It's very difficult kukhala wa ndi discernment kapena kukhala critical ona kuti aineyo time yanga think singawine zimakhaza kuvuta komeza maka kwa munthu amene wakulira mundale choncho amakonda voice ona kuti zili bwino koma voice ona kuti sizili bwino imakhala amayika kumbali kwambiri. 30 seconds. Yes, aimalizani 30 seconds sanzekani. Yeah, ndeno that's why mupeza kuti anthu ambiri even kuti amakwira ntchito yake bwino anthu amatha kumpeza makama mafumu amazowa kuyankhula kwambiri mafumu tindime ndayina kuti mafumu zowakamba mafumu ndizoona which is a fallacy. Mafumu somatha kukhala apena pake osokonekera zochitika zawo akathyali ndi amatha kubwera inuyo iwa candidate okuna kuti inuyo anthu umene kuja ayi ndipo campaign simuchita campaign apanga kale anthu tibwerani munthu amatha kusiya ntchito yake bwino kowera kumene kuja kwapeza kuti he is disappointed chifukwa psychologically munthu amene ndi political mind umakonda uzimva zabwino zokuti muli bwino muchita bwino mezi makhalira kwa mundale ndochepa kwambiri anthu amundale amene amatha kuyuza ma surveys kupanga advice ma survey una kuti no ndikapange survey yadekha ndipange sponsor ka survey ndikaone kuti kosesanga kuli bwanji ndapeza je singawine zikomo kwambiri Gift Sambo amene wandikaswiri pankhani ya ndale. Timalize ndi Ken Msonda kulilongwe tamalizane mawu anu omaliza kumtundu wa Malawi akhala otani pankhani. Mawu anga omaliza wayana ndionera kuti chilichonse chimene chimachitika mu moyo uno chimafuna munthu akhale civilized aziona patali vuto nalo ngati anthu
timaona pafupi ani Malawi muno vuto mentili nalo chili chonse timaika pondale ndipemphe mtundu wa Malawi kuti tikandi pasompenya ona patali kuti kodi tikupangati chisatandiza ine ananga ndi mtundu wanga wa Malawi taiza mbili maganizo athu monga lanthu timaona za ine ananga ndi banja langa timaona national development ndipembe ngati kukuda kwanuko osabuliro wakutumikira ni bwino ameneyo mutazo kumvotera chifukwa chita bwino koma ngati pungu kudera kwanuko zakasikise chifukwa pungu tamina kutoka panowa ngodala atumika Malawi zakasikise imene mpili ya Malawi sinashiso kupunga makafa years koma awa Mungu wako lea zakasikise ndenge kwanuko kudera kwanuko pungu wa chita bwino musaone chipani musaone chikali china uchokera msene pungu kuti ndwanu koma mvote malinga ndi fitozo iyo wachita zomo wambiri president watiko pamene president wakutumikira muone kuti zapitikira titamuyikaso sitikirira kapena aberaso ena atinamiza kuti sanalivuta ndithokoze kwambiri ndithokoze kwambiri Amsonda chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya Amsonda ndi wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Malawi Congress. Innocent Pongolo mawu maliza. Ndine kuti nkhani yokhudza ma primaries ndiyotentha koma nomina azipani zizikhala pansi kukonza zinthu mkati nkhani ya violence tikudziwa matempers amakhala high koma violence tisalole kuti violence yokhayo idzichitika kapena atsogolera zikamba za violence. I think that would be a waste of our time, resources and also kutsiti kuchitira bwino democracy. Chabwino ai pamene pande pamatero a programu iyi kanipo mubwerenso mawa lachitatu pamene programu yomaliza sabata ino ya kulinji izafike nthawi ya 5 minutes past 7 zinangani de bayana chunga ambuya kudaliseni Malawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi yaodeja yenda panji nakangani zonyadisa sikurijani kumboro bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga panji nanga atenzile diyo kukurijani kulinji tikudalila ino Oguliji